Attends. Et puis tu seras mon compagnon de voyage. Ah bon? Encore un voyage? Chic alors. Attention, tu sais, il faut être valeureux pour être un voyageur. Le foie gras ne tombe pas tout cru dans le bec du canard. Et ils reviennent. Le prince revient. Vite, cachons-nous. Non, attends, je veux que tu sois courageux. Ne pas d'un petit cochon trouillard. Bon, tu as raison, fuyons. Non, pas par là, c'est la forêt hantée. Oh, c'est bien par là. Non, j'attendais. Je me demande qui a tordu les arbres comme ça. On dirait qu'il nous regarde. Bonsoir, madame. Bonsoir, monsieur. Bonsoir, oncle Nathan. Bonsoir, tante Hortense. Ça sent bizarre, non? Bonsoir, oncle Germain. Et le jour de la feuille, je viens. Bon salut, vieille branche. Ça va, princesse? Je me sens bizarre. Oh, les arbres allongés. On dirait qu'ils me donnent. Ou alors ils font l'amour. Je vais faire caca partout. Je vais faire cucu dans ton caca avec mon papy. Oh, ils sont bizarres. Tous les animaux sont partis. Il ne reste plus que cette vieille souche qui bouge. Bonsoir, ma jolie. Oh, pardon, madame. Tu vas être fort courageuse pour t'aventurer dans cette forêt où nul ne vit. Non, sire. Des passages. Attends, tu me rappelles une dame que j'ai connue autrefois. Ah bon? Ça ne doit pas être moi, je suis beaucoup trop jeune. Tu sais, je n'ai pas toujours été ce vieux fagot à qui tu parles. Excusez-moi, je n'arrive pas bien à distinguer qui est le fagot et qui ne l'est pas. J'ai servi à la cour d'un roi autrefois. J'ai dû lui rendre un service qui m'a fendu l'âme. Alors je l'ai accompli, puis me suis retirée de la compagnie des hommes. Quelque chose qu'on veut. Bon, au revoir. Attends, tu as peut-être faim? Oh, non, merci, je déteste les pommes. Ce ne sont pas les pommes qui poussent ici, ce sont les peurs et les regrets. Attends, puisque tu ne veux rien de moi, prends tout de même ceci, en souvenir de celle que j'ai servie. Lorsque tu n'auras plus rien, tu penseras à moi. Qu'est-ce que c'est? Quoi cela peut-il bien servir? Merci, ma. Merci. Merci, madame. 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 A disparu dans un arbre ou quoi? J'en ai marre de cette forêt et de toutes ces créatures. Moi je veux voir des gens comme tout le monde, je veux voir des gens normaux. Ça fait peur comme histoire. Hein.
Ne vous inquiétez pas pour la pauvre princesse. Elle réussit à sortir de la forêt. Et elle se retrouva dans une grande prairie d'herbes grasses et fraîches et vertes. Oh, qu'elle était contente. Toute à sa joie, elle sautilla, elle gambada, elle entrechata, elle virevolta, cueillit des fleurs, sur des colliers de fleurs, des couronnes de fleurs, quand il n'y eut plus de fleurs, bon. Elle se mit à chanter toutes les chansons de son répertoire. Zigedangiden, Yukaidikada, quand elle eut chanté toutes les chansons qu'elle connaissait, elle chanta toutes les chansons qu'elle ne connaissait pas. Et quand elle eut chanté toutes les chansons qu'elle pouvait inventer, elle releva la tête, regarda autour d'elle. L'herbe verte avait disparu. Elle avait marché sans enlever sa tête. Il n'y avait plus qu'une plaine caillouteuse avec ça et là quelques touffes d'herbes jaunies dont personne n'aurait voulu, pas même le plus affamé des lapins. Quelle chaleur et quelle poussière. Mon petit papa, je me sens légère, je me sens... Je me sens... Je sens rien. Oh non, là. Mon cœur. Mais non. Mais non, mais non. Mais... Pauvre princesse. Qui a mal à ses pieds. Qui a mal à sa tête. Qui a mal à ses yeux. Qui a mal à son cœur. Non, parce qu'elle n'en a plus, mais... S'il l'avait encore, il lui ferait terriblement mal. Pauvre princesse qui a chaud, qui a chaud à sa tête, qui a chaud à son cochon. Qui a chaud à son cochon. Hé, princesse, me revoilà. Tu es là, comment tu fais pour me retrouver? À la sortie de la forêt, j'ai filé tout droit, et puis je suis tombée sur vous. Voilà, et tu as dû courir très vite parce que j'ai marché si longtemps. Non, je me suis arrêtée chez les copines quelques mois, des fouines qui tiennent un vieux squat, ça s'appelle le vieux tracteur, voilà. Bon, je suis restée à déjeuner, puis après, j'ai filé tout droit, et je suis tombée sur vous. C'est bizarre, on dirait que tu as changé de voix. Ah je suis devenue un vrai cochon maintenant, moi. Et je chic du chêne. T'en veux? Non, merci. Ah, alors, mais enfin... comment as-tu fait? Parce que moi, j'ai marché tant et tant. Faut croire que vous avez pas mal tourné sur vous-même. Allez, on y va, quoi, là. En route pour l'océan. Attends-moi. C'est beau, finalement, toutes ces nuances de gris. Tu veux savoir? Oui, je veux tout savoir. Ça y est. Ça y est quoi? Ça y est, je le fais. Qu'est-ce que tu as fait? Quoi? Attends, je suis décoiffée. Oui, c'est vrai. J'ai fait... Tu as fait de la mobilette? Mais non, qu'elle est bête, mais non. Je suis tombée amoureux, quoi, d'une loutre. Elle a dû repartir à l'automne, c'était un amour des vacances. Je peux te dire que j'ai bien mal au cœur. Ouais. Dur. Et je suis devenue poète, du coup, moi. Ah bon? Ouais, écoute. C'est très joli. J'ai marché longtemps. J'ai soif. Une gourde. Ah bon, où c'est? Là, juste devant. Ah bon? Là, une petite gourde rose. C'est une gourde de princesse, ça? Rien, là, donne-moi ton eau, petite gourde. Attends, lâchez-moi. Oh, pas touche. Princesse, je suis un cochon, je suis pas une gourde. Je suis tellement
tellement fatiguée que j'ai l'impression que ma gourde me part. Non, allez, suivez-moi, allez, il faut tenir le coup. Allez, princesse, oui d'accord, ok, je suis une gourde. Allez, suivez-moi, je suis une gourde, voilà. Attends, ma petite gourde rose. Voilà, je suis une petite gourde rose, allez. Voilà. Attends-moi. Je suis une gourde, voilà, je suis une gourde. Je suis une gourde. Je suis une gourde. Je suis une gourde, allez, c'est ça, suivez-moi, princesse. Je suis une gourde. Je suis une gourde. Je suis une gourde. Je suis une gourde. On est des gourdes. Un jour, ils entendirent plouch, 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 plouch. J'entends plouch, plouch. Ah, moi aussi, j'entends plouch, plouch. C'était arrivé dans un marécage, une zone de talus, d'arbres morts. Je pensais pas qu'on pouvait rester si longtemps sans boire et sans manger. Et sans cœur, ça vous a pas étonné? Comment sais-tu que j'ai perdu mon cœur? Ben, lorsque vous mettez contre votre poitrine, je sens bien que c'est chaud, mais j'entends rien. On n'entendit plus que des plouch-plouch. À la fin de l'après-midi, l'océan leur apparut. C'était une eau boueuse, chargée d'alluvions, un vaste estuaire. Sur le haut de la grève, un dauphin mort s'était échoué et faisait le festin des vautours. Sur le sable mouillé, les petits crabes traçaient des destinées. Ils trouvèrent une barque que l'océan semblait avoir rejetée pour eux. Demain, nous partirons. La nuit tombait déjà, alors ils se couchèrent sur le sable. La princesse n'arrivait pas à dormir. Boum boum. La question l'assaillaient. Boum boum. Avait-elle bien fait de partir? Boum boum. Ses parents adoptifs étaient-ils ses vrais parents adoptifs? Boum boum. Combien de temps durait la traversée? Boum boum. Pourquoi est-ce qu'on avait droit qu'à un seul vœu? Et si on voulait changer, si on se trompait en cours de route? Boum boum. Est-ce qu'elle n'aurait pas mieux fait de rester dans la forêt? Boum boum. Pourquoi est-ce que le chat avait été métamorphosé en ours pour des raisons personnelles? Boum boum. Qu'est-ce que c'est une raison personnelle? Boum boum. Pourquoi est-ce qu'elle n'avait pas eu l'occasion de faire de la mobilette? Elle aussi. Boum boum. Était-ce si grave d'être mal coiffée? Boum boum. Et est-ce qu'elle n'aurait pas mieux fait de la mettre un peu en veilleuse avec le prince, histoire de l'épouser et peut-être avoir beaucoup d'enfants? Boum boum. Mais c'est à partir de combien beaucoup d'enfants? Boum boum. Mais alors, ça aurait été sans doute le début de la fin, alors que là, c'était peut-être seulement la fin du début. Boum boum. Ah! Sa batterie lui faisait mal! Aria! Plus de questions! Une flamme. Qui es-tu, flamme? Je suis qui tu veux, car je n'ai pas de visage. Je comprends. Ta quête touche bientôt à sa fin, princesse. Tu trouveras celle qui t'a donné le jour dans ton île. Et ton père est roi et ta mère est reine. Et leur royaume est infini. Il s'étend bien au-delà de cet océan et de cette île où tu les rencontreras. Ça va. De ce royaume, prends la mesure chaque jour. Et chaque jour, il t'appartiendra. De ce royaume, prends la mesure chaque jour il m'appartiendra. Je comprends un peu. Merci, Flamme. Et dis-moi, quel est ce boum-boum que j'entends? C'est ton cœur. C'est mon cœur. Demain. Okay.
Bon, sinon ça viendra avec le temps. S'il y a des enfants, je peux les embrasser, même si c'est des enfants qui ont grandi très vite. Et s'il y en a qui sont malades, eh bien je les guéris. Voilà, vous pouvez ensemencer ma robe de pièces d'or. Non. Tu as faim? Ah oui, on n'a pas mangé depuis longtemps. Tu sais, tu ne dois pas mais je voudrais bien. Oh, tu crois qu'on a assez d'argent pour que je puisse poursuivre mes études? Non, je ne pense pas, non. Oh, zut, alors. C'est vrai que tu as un bon niveau, mais on n'a pas les moyens. Bon, ben, tant pis, les gars. Je vais être obligée d'aller me prostituer. J'ai déjà dans la forêt, alors ce sera plus facile. J'ai une très grande robe. Venez me voir. Venez, venez, venez.